Rattindivamatandito, dukkhaṃ dupparittutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo. Dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ. Bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ. Dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, Yatthānaṃ paṭiggaṇhanti yaṃ vetāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ. Khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigaccha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavippito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena tissena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammavijjahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cchapi dānāni abhabba-kāto. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kamma karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Vanappakumbhe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena tissena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vegayitabbaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripūjhehi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābyāviko na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummaṭṭhakaṃ na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākataṃ me jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṅkhamithaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattā te sammāsambuddha koṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye Dhāraṇī adhāraṇī အိမ်လိမိန်လိ တိမ်လိမိန်လိ။ Yo dukkhe mahāyo dukkhe bhūtaṅgame tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavodiyāsammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dantilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakka မတတ်နိုင်။ Tathā ထိုအတူ me ဘုရားတပည့်တော်အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakka မတတ်နိုင်။ Tathā ထိုအတူ te tumhākaṃ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītante လွန်လေပြီးသောအဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတာအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgatante နောင်လာလတံ့သောအနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတာအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်မျက်မှောက်ဖြစ်သောအဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတာအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်ပြဋ္ဌာန်းခြင်းရှိသည် ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်နောက်သို့အစဉ်လိုက်သည် hoti ဖြစ်၏။ Sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်ပြဋ္ဌာန်းခြင်းရှိသည် ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်၏နောက်သို့အစဉ်လိုက်သည် hoti ဖြစ်၏။ Sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်နှလုံးဖြင့်ပြီးသောအမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်ပြဋ္ဌာန်းခြင်းရှိသည် ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်၏နောက်သို့အစဉ်လိုက်သည် hoti ဖြစ်၏။ Chāhi ခြောက်ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓတ္တ မြတ်စွာဘုရားအား၊ Santattha သတ္တဝါတို့၏ အကျိုးစီးပွားကို ပြုလိုသော ဆန္ဒတော်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားတော်ကို ဟောပြောခြင်း၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Veriyatha သူတစ်ပါးတို့၏ အကျိုးစီးပွားအတွက် ဆောင်ရွက်ခြင်း၌ လုံ့လဝီရိယတော်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vipassanāya သင်္ခါရတရားတို့ကို အနိစ္စအစရှိသော လက္ခဏာသုံးပါးဖြင့် ရှုမှု ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Samādhitta စိတ်တည်ကြည်မှု သမာဓိတော်၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတ္တဖိုလ်ကို ဝင်စားတော်မူခြင်း၏ hāni ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓတ္တ မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရေမြှုပ်လို၍ ပြုမူပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ravā သတိလွတ်၍ ချို့ယွင်းပြုမူပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhudaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့မထိ မသိအပ်သောတရားသည် natthi မရှိ။ Vegāyitatthaṃ ဉာဏ်ဖြင့် မဆင်မခြင် ဆောတလျင်ပြုသောအမှုသည် natthi မရှိ။ Abyāvaṭṭhamano သူတစ်ပါးတို့အတွက် ကြောင်းကြမဲ့ဖြစ်သော စိတ်နှလုံးတော်သည် natthi မရှိ။ Appaṭisaṅkhānupekkhā ဉာဏ်ဖြင့် မဆင်မခြင် လျစ်လျူရှုသောအမှုသည် natthi မရှိ။ Aṭṭhārasāhi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓတ္တ မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Saddhānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassīsikhe vusabhū kakusandha konāgamana kassapa gotama တည်းဟူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီစရှိသော ရှင်ဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားတို့အား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားအား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် natthi မရှိ။ Atītante လွန်လေပြီးသော အဖို့ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော ဗုဒ္ဓတ္တ မြတ်စွာဘုရားအား paṭihataṃ ñāṇaṃ ဆီးတားပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Anāgataṃ သေ နောင်လာလတံ့သော အနာဂတ်အဖို့ ကာလ၌ Bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Paṭihataṃ ñāṇaṃ စိတပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Passuppannaṃ သေ မျက်မှောက်သောအဖို့ ကာလ၌ Bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား Paṭihataṃ ñāṇaṃ စိတပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား Sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် Ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား Sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် Ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား Sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် Ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် vā ဤဆောင်ထားအပ်သော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် Amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ် asamaṃ တူမျှခြင်းလည်းမရှိ။ Sabgasattānaṃ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ṭhānaṃ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်းဖြစ်၏။ Lenaṃ ပုန်းအောင်းလဲလျောင်းရာလည်းဖြစ်၏။ Saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ရွံ့သောသူတို့၏ Aggaṃ အလွန်မြတ်သော parittaṃ အရံအတားဖြစ်၏။ Mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးရှိန်စောအာနုဘော်ရှိသော parittaṃ အရံအတားဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ၊ imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤသို့တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်ကြီးမြတ်သော ဓာရဏပရိတ်တော်ကို Dhārehi ရွတ်ဆောင်လော့။ Vārehi မှတ်သားလော့။ Paripucchāhi မေးမြန်းစူးစမ်းဆင်ခြင်လော့။ Tattha ထိုသို့ရွတ်ဆောင်မှတ်သား မေးမြန်းစူးစမ်းဆင်ခြင်သောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ Visaṃ မြွေနဂါးစသည်တို့၏ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Udake ရေ၌ na laggeyya မညိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ကျွမ်းရ။ Nānābhayāviko အထူးထူးအပြားပြားများစွာသော ဘေးရန်တို့သည် မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekāhārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တစ်ရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na dvīhārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရန်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရာ။ Na unmattakaṃ ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်သော အနာလည်း မဖြစ်နိုင်ရာ။ Na mūlakaṃ တွေဝေမိုက်မဲသော အနာလည်း မဖြစ်နိုင်ရာ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsaka မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရာ။ Taṃ dhāraṇaparittam ထိုဒါရဏပရိတ်တော်သည် yathā katame အဘယ်သည်တို့နည်းဟုမူကား၊ ဇာလော စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ကို လောင်ကျွမ်းစေသော နေခုနစ်ဆင့်၏ အရှိန်အဆော်ကဲ့သို့ ဘေးရန်အန္တရာယ်အပေါင်းတို့ကို လောင်ကျွမ်းပယ်ဖျောက်နိုင်သည့် တန်ခိုးရှိန်ဆော်အာနုဘော်ရှိ၏။ Mahāzālo နတ်သကြား၊ နဂါး၊ ကလုာ်၊ ဂုမ္မာန်၊ ဘီလူး၊ ရခိုင် စရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရွက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်ဆော်အာနုဘော်ရှိ၏။ Zālite ရေမီးမင်း၊ ခိုးသူမချစ်မနှစ်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း ပယ်ရှားတားမြစ်နိုင်၏။ Mahāzālite ရောဂန္တရက၊ သမ္ဒန္တရက၊ ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့မှ ကင်းလွတ်စေနိုင်၏။ Pugge အမိဝမ်းတွင်း၌ paṭisandhi နေသော်လည်း၊ အခြင်း၊ ဆွံ့ခြင်း၊ နာပင်ခြင်း၊ ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်၏။ Mahāpugge သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှာ ကြာညသော်လည်း မသေနိုင်ရာ။ Sampatti မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာပေါင်းတို့ကိုလည်း ရစေနိုင်၏။ Mahāsampatti ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာပေါင်းတို့ကိုလည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများပြားစေ၏။ Bhūtaṅgami ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် tamaṅgalaṃ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်နိုင်၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ၊ ခော ပါဏ စင်စစ်မူကား၊ imaṃ dhāraṇaparittam ဤဒါရဏပရိတ်တော်ကို sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Vutte ကောင်းသောကျိုးနှင့်ယှဉ်၏။ Avutte မကောင်းသောကျိုးနှင့်မယှဉ်။ Gandhabbe ကောင်းသောတရားရသာနံမျိုးကိုဆောင်၏။ Agandhabbe မကောင်းသောတရားရသာနံမျိုးကိုမဆောင်။ Nome ကောင်းသောစိတ်နှလုံးကိုဆောင်၏။ Anome မကောင်းသောစိတ်နှလုံးကိုမဆောင်။ Deve သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရသည်ဖြစ်၏။ Adeve သူတော်မဟုတ် သူယုတ်တို့နှင့် မပေါင်းဖော်မယှဉ်တွဲမမှီဝဲရသည်ဖြစ်၏။ Kāye ကောင်းသောကိုယ်ကိုဖြစ်စေ၏။ Akāye မကောင်းသောကိုယ်ကိုမဖြစ်စေရ။ Dhāraṇī ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကိုပြုဆောင်ရ၏။ Adhāraṇī မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကိုမပြုဆောင်ရ။ အိမ်လီ ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ မိမ်လီ မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ တိမ်လီ ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ မိမ်လီ မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေနိုင်၏။ မဟာယောဒောခေ ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလည်း အကိုင်းအခက် အရွက်အလတ်နှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်၏။ Bhūtaṅkamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် Timaṅgalaṃ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်နိုင်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ၊ Kho ပန်းနာစင်စေမူကား Imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်၏။ Daṇḍilā ဓားလှံလက်နက် လေးမြားမီးပေါက်အမြှောက် အစရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်စေနိုင်။ Maṇḍilā မဏ္ဍပ် မဏ္ဍပ်ယ ဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လည်း ထက်မြက်နိုင်၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးမျိုးတို့ကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်၏။ Khaḷalā ကြမ်းတမ်းခက်မာသော အနာရောဂါမျိုးတို့လည်း မထိရောက်နိုင်။ Dubbhīlā ကြိုးထိပ် သံခြေကျင်း ကပ်ဘိ တွင်းလှောင် ပင်းသက္ကာ လည်ထောက်ကိုလည်း လွတ်စေနိုင်၏။ Etena tissavasena ဤသို့ မှန်ကန်စွာဆိုရတဲ့ ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမယိမ်း အခါခပ်သိမ်း မေ ဘုရားတပည့်တော်အား Suddhi ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကြည်သာရွှင်မြ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Etena tissavasena ဤသို့ မှန်ကန်စွာဆိုရတဲ့ ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမယိမ်း အခါခပ်သိမ်း Tetumhākaṃ သင်တရားနာ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား Suddhi ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကြည်သာရွှင်မြ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Diṭṭhivamatandito sukhaṃ suparisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tasantaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī va sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. ဗျာဒေါ သန္ဓာပတိဃာ သည နံည မံညဿ ဒုက္ခမိစ္ဆေယ။ Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsapāramiyo, pañcamahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigaccha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabba-kāto. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayī. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, Natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi paccuppannante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripūjayī. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena laggeyya, agginā daheyya, nānābhayavihago na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummaṭṭhakaṃ na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākataṃ me jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṅkhamitha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā saddati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷi miḷi tiḷi miḷi yorugge mahāyorugge bhūtaṅkhamitha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavotiya sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakka မတတ်နိုင်။ Tathā ထို့အတူ me ဘုရားတပည့်တော်အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakka မတတ်နိုင်။ Tathā ထို့အတူ te tumhākaṃ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား အတိတံ သေ လွန်လေပြီးသောအဖို့၌ အပ္ပဋိဟတံ ဉာဏံ အဆီအတား အပိတ်အပင်မရှိသော ဉာဏ်တော်သည် ဟောတိ ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား အနာဂတံ သေနောင်လာလတံ့သော အနာဂတ်အဖို့၌ အပ္ပဋိဟတံ ဉာဏံ အဆီအတား အပိတ်အပင်မရှိသော ဉာဏ်တော်သည် ဟောတိ ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်မျက်မှောက်ဖြစ်သောအဖို့၌ အပ္ပဋိဟတံ ဉာဏံ အဆီအတား အပိတ်အပင်မရှိသော ဉာဏ်တော်သည် ဟောတိ ဖြစ်၏။ တိဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါး